Kenapa mesin inline six sering disebut mesin yang sempurna? Jawabannya, keseimbangan alami dan kehausan yang bikin senyum. Dalam mesin ini, keenam piston bergerak dengan ritme yang simetris, artinya getaran nyaris nol, halus, senyap, dan tahan lama. Berbeda dengan mesin 4 silinder yang suka kasar di putaran tinggi, inline six itu seperti penyanyi opera, suara halus tapi bertenaga. Nggak heran, mesin legendaris kayak BMW M3 lawas, Supra, sampai Skyline GTR pakai konfigurasi ini. Power ada, durabilitas jempolan. Inline six bukan cuma mesin, tapi mahakarya teknik otomotif. Terima kasih.